Azul fell-ak a Naṣer. Asteqsi d amecṭuḥ kan. Donc, Naṣer, telliḍ ass n 18 furar 2017, asmi i d-yeḍra leǧmaɛ dagi di Montréal, Leqbayel n Kanada mlalen, anda i d-kksen taseqqamut akkagi n leɛḍil, akken ad sduklen, neɣ ad walin amek Leqbayel n Kanada ad dduklen, akken ad refden isenfaren imeqqranen. Atah aseggas-agi iɛeddan, leqdic n tseqqamut-agi tuɛḍilt, yeffeɣ-d, twalaḍ, xedmen ayen deg uẓeṭṭa, internet, xedmen les pamphlets, aṭas n temsal i d-iffɣen, awal ilḥa, mazal ad ilḥu. Tikli, cawren akk, ttcawaren Leqbayel n Kanada, cawren tidukliwin irkelli, ama d tid n Montréal, d tid n Québec, di Ottawa, akkin daɣen. D acu i d aḥulfu-inek, d acu i tenniḍ i tikli-agi-ni i d-yewwi taseqqamut-agi n leɛḍil, le comité provisoire du Congrès des Kabyles du Canada? Tanemmirt-ik a Mehdi. Tidet, ttekkiɣ ass amezwaru mi d-nessawel i wigad ay yettekkin, i wigad ay ibedden ɣer tseqqamut-agi, xaṭer taseqqamut-agi neḥwaǧ-itt. Taseqqamut-agi d acu-tt? Icba-yi-tt-id Rebbi nekkini amzun tajmaɛt n taddart. D acu nekkni taddart-nneɣ dagi di Montréal meqqret, ur teqqim ara di Montréal kan, ddant-d akk temnaḍin-agi d-yezzin i Montréal. Ad ttekkin deg-s akk Leqbayel, ad d-fken akk tallalt-nsen, d udem, neɣ d taḍwiqt swayes ara seknen, swayes ara ɣ-d-walin medden, swayes ara nwali ɣer medden. Tagi d yiwet. Tin ɣer-s, mi ara sekdeɣ akkagi ayen nexdem deg-s d wayen yettwaxedmen deg-s, ttafeɣ belli Leqbayel-nneɣ bdan la ssuddusen iman-nsen, la ttheggin iman-nsen, la ttadden ɣer yiman-nsen, wakken ad sɛun win ara yemmeslayen yis-sen. Acuɣer? Xaṭer am di yal taddart, nesɛa ixef i wedrum, nesɛa adrum i taddart, nesɛa taddart i lɛerc, nesɛa aqerru n lɛerc i yettmeslayen lɛerc i leɛrac nniḍen. Nekni daɣen dagi akkagi, amzun akken neḥwaǧ-it tura akkagi. Yettwaḥwaǧ useqqamu-agi, wakken ad yemmeslay yis-neɣ, ad yemmeslay yis-neɣ s wacu? S wayen nebɣa d wamek nebɣa ad neddukel, d wamek nebɣa ad nelḥu. Xaṭer ma tegreḍ tamawt i wayen iḍerrun akka di Montréal, lɣaci merra, neɣ iderma merra, ma d-iniɣ les communautés merra, ttbanent-d s wayen xeddment d wayen bɣant. Wiyaḍ, yal yiwet tilellit, txeddem ayen d as-yehwan. Yal yiwet tessuddus tiɣawsiwin-is akken d as-yehwa, wakken ad tḥareb ɣef wayla-s d wayen yella d warraw-is. Lecɣal-agi i walaɣ, lecɣal-agi walaɣ deg wayen yettwaxedmen, ama d internet, d wayen yellan deg-s, d asawel i sawlen lɣaci, d awalen yeffɣen seg misa ar tmeẓẓuɣt, neɣ deg wayen tira, aciwer i icawren akk medden, merra yelha, yettawi-d ayen yelhan. Ayɣer? Axaṭer neḥwaǧ wa ayagi, neḥwaǧ tikti ad tili zeddiget, ad tili tban, tebrez, wakken win akken uma tessiwleḍ akken ad s-tiniḍ ma bɣa ad tettekkiḍ, ad yebɣa ad yettekki, xaṭer iban d acu akk i ken-yesduklen. Acu ara d-yawi yelha? Wagi d aqeddim amezwaru, neɣ d lsas i warraw-nneɣ d warraw n warraw-nneɣ, ad t-id-afen yella, ad ddun fell-as. Acimi? Am awal d-nniɣ linna, d aḥareb ɣef wedrum-nneɣ. D aḥareb ɣef wedrum-nneɣ di kullec, ama di lferḥ, ama di lqerḥ, ama di swayen yelhan, ama di swayen n dir. Ma sekdeɣ akkagi ayen, yeɛni ma waliɣ deg-s s tiṭ uberrani, mačči d aqbayli, ad waliɣ belli Leqbayel-agi ad iban belli bɣan ad dduklen, bɣan ad gerrzen, bɣan ad sdusen iman-nsen. S tseqqamut-agi, amzun akken sɛan i uma tmesli, sɛiɣ uma cetkiɣ, nesɛa uma nehḍer. Ha-t-an amek, nihni dagi d ay ttnadin. Nezmer ad d-nemmeslay aṭas ɣef lecɣal-agi. Ur yezmir ad d-iruḥ, ayen atmis, imḍebber n tɣiwant, neɣ imḍebber n tmurt, ad yehder d yiwen. Ala, ilaq ad yehder d useqqamu. Aseqqamu-nni i d-yusan deffir-s akk iderman nniḍen, akk wigad yettekkin deg useqqamu-nni. Ha-t-an amek. Telha-yaɣ d udem n taḍwiqt nekkini, issi nezmer ad neddu ɣer zdat. Aseqsi nniḍen d amecṭuḥ. Llan isenfaren, lukan Leqbayel n Kanada ad ddaklen, izemren ad d-ilin, ad ttwaxedmen, Amahat tesɛiḍ akkagi deg uqerruy-inek yiwen neɣ snat tɣawsiwin akkagi isenfaren, nezmer neḥwaǧ-itent akken ad d-yawi ayen yelhan, akken i daɣen tikit, meḥsub-ik, ama d tutlayt-nneɣ ad taẓ ar zdat, ama d tadukli-nneɣ ad taẓ ar zdat, ama d diɣen tikit di tdamsa, donc l'économie n Leqbayel, dagini diɣen tikit ad taẓ ar zdat. Efk-d kan akka asenfar, neɣ sin, neɣ tlata, akkagi. Mi d-nniɣ akkagi, taɣiwant ad tesɛu uma temmeslay, yettma d annect-agi akk merra d iḥricen-agi, merra d isenfaren-agi ara yilin, anda ad xedmen leḥsab meqbel ad xedmen weḥd-sen. Amḍebber n tɣiwant, ma yebɣa ad yemmeslay, ad d-yesnulfu asenfar deg wabeɛḍ n temnaḍin n Montréal, ilaq ad iẓer anwa i izedɣen deg-s. Ma yella aṭas n Leqbayel i yellan, ur yettmeslay ara d walbeɛḍ, ad yettmeslay d Leqbayel, mačči ur yettmeslay d wemdan, ad yemmeslay d useqqamu. Gar isenfaren i nezmer ad d-nawi, nekkni s Leqbayel. Nekkni s Leqbayel, d asenfar-agi n tmeɣriwin, la représentativité. Ad xedmen leḥsab belli nella nemxalaf ɣef wiyaḍ, nesɛa d acu ara d-nawi, ama d tamusni-nneɣ, ama d tazmert-nneɣ, ama d ayen nniḍen. Asenfar nniḍen, wagi aql-aɣ di tudert, ttlalen warrac, ttmettaten yemɣaren, neɣ nettlal nettmettat. Awufan, meqbel ma teḍru tbaxixt, ad ilin uma nemmeslay. D aseqqamu-nni ara yeṭṭfen afus i twacult-nni umi teḍra twaɣit. Nettat ara yemmeslayen i yimḍebbren, yemmeslayen i yimusnawen, yemmeslayen i ismawen-nsen, wakken ad nesɛu amkan ad d-nban d acu-yaɣ. Neɣ ma yiwen yiwen ur nesɛi ara amkan. Hatan amek. Ẓriɣ ma rriɣ-d ɣef usteqsi-inek. Ih, akka, donc, llan daɣen isenfaren nniḍen, nesla imeddukal-nneɣ qqaren diɣen tikit, aql-aɣ ad nettimɣur, nezmer ad nexdem axxam ameqqran, imeqqranen, asmi ara naweḍ akk d imɣaren ad nesteɛwez dinna, akk ad nettemlili dinna, axxam ameqqran ad nettimɣar ama d imɣaren, diɣen tikit amahat axxam n Leqbayel, déjà leqdic yekmasa, amahat ad ddaklen ad kemmlen leqdic-agi, akk d wid yekmasin déjà, meḥsub ma yella wufud, ma la ndukkel, din din ad yali, ad t-nwali, ad yefk lfakya-ines. Tidet, tidet. Ayen akka d-nniɣ akka mi d-nettlal nettmettat, tidet, neḥwaǧ axxam. Neḥwaǧ axxam i yilmeẓyen-nneɣ, neḥwaǧ axxam i Leqbayel-nneɣ, wakken win d-iruḥen yeẓra anda ara yemlil, anda ara nexdem timeɣriwin-nneɣ, anda ara nẓer, ad nawi l'information, anda ara nẓer acu nebɣa. Nettimɣur, nettuɣal akk d imɣaren. Awufan ad nesɛu axxam deg yimɣaren i nekkni, i yimɣaren-nneɣ. Akken, axaṭer nesɛa leɛwayed mxalafent ɣef tiyaḍ, nesɛa leɛwayed, isem-is, ur ɛdilent ara d wiyaḍ. Nesɛa ayen-nneɣ. Daɣen asenfar nniḍen mi d-neqqar akkagi ɣef yimɣaren, azekka mi ara nemmet, neḥwaǧ timeqbert i yiman-nneɣ. Akka, amzun akken d tinetsit, timeqbert-agi nneɣ nekkni, ad nettili deg-s, xaṭer mačči akken neṭṭel nekkni i neṭṭlen wiyaḍ. Nesɛa leɛwayed-nneɣ n tenṭelt, donc yella ḥwaǧ i wannect-agi, neḥwaǧ, wagi akk d isenfaren i nezmer, wagi tadamsa daɣen kif kif. Allah ibarek, nesɛa aṭas i iselmaden di tesdawit, aṭas inelmaden di tesdawit, wagi akk atan ttaṭṭafen si ar zdat, uɣalen ṭṭfen imukan. Ad sɛun représentativité, ilaq ad sɛun win ma ttmeslayen, ur leḥḥun ara d yiwen yiwen, ad leḥḥun dduklen s tseqqamut. Ihi dagi akka, ma tsekkeḍ udayen dduklen, ttmeslayen yid-sen axaṭer d udayen dduklen, igrigiyen kif kif, ipurtugiten daɣen kif kif. Dagi kulci d tajmaɛt, tarbaɛt teḍmen yiwen, akka, yiwen ur yeḍmin ara tarbaɛt. Ha-t-an amek. Aseqsi nniḍen wayeḍ, wagini, llan kra imeddukal neɣ dagi di Montréal, ma ttwalin akkagi Leqbayel ad dduklen, ad k-inin, amahat nreggel, nusa-d ar tmurt-agi, tamurt tameqqrant, tamurt n Kanada, diɣen tikit ad nɛiwed ad nettemlili kan gar-aneɣ, ad neḥbes iman-nneɣ gar-aneɣ, meḥsub-ik, d ugur wagi neɣ mačči d ugur? Tagi, ilaq bnadem ad s-ixemmem mliḥ. Ilaq ad d-nawi imusnawen n tnefsit, imusnawen n tmetti, akken ad tt-id-frun. Nekk ur sɛiɣ ara tamusni n waṭas deg wannect-agi, bṣeḥ ad d-iniɣ ṛṛay-iw. Mi ara sekdeɣ amek i xeddment iderman nniḍen, les communautés nniḍen, bedden-d akkagi. Ɣas akken mxallafen, bṣeḥ sbeddayen-d tiseqqamutin, sbeddayen-d ayen isenfaren s wayes ara dduklen, s wayes ara ddun ar zdat, ara ǧǧen i warraw-nsen. Xaṭer wagi d tasreḍt. Donc, c'est un code, wakken ad yeqqim arraw-nneɣ d warraw n warraw-nneɣ ad tebɛen. D aẓar. D acu-tagi? C'est une ligne, c'est une ligne de conduite. Ad tt-id-afen belli nkemmi neɣ mmi-s n lǧar-iw neɣ mmi keččini neɣ yelli-k, ad d-taf ɣef wacu ad tsenned wakken ad teddu ɣer zdat. Ur tettɛawad ara tuddsa s wadda. Tagi d ayen ad tmis. Wigad-agi yettxemmimen akken, kecmi-d Rebbi, ilaq ad llin tiṭ-nsen axir, am akken neḥwaǧ tajmaɛt, asuddes-agi di tmurt, i t-neḥwaǧ dagi. Xaṭer ur nebɣi ara ad nefsi deg wannect-agi, di tmetti-agi i nezdeɣ akkagi, wa s-neqqar maɛlic, nruḥ-d ar dagi bac ad nettu ayen nniḍen. Ur cukkeɣ ara yella wi d-iruḥen ar dagi wakken ad yettu, neɣ ad yekkes, ad yesfeḍ 30 sna neɣ 40 iseggasen di leɛmer-is. Annect-nni merra d ttrebga, d tikli, d axemmem, d ayen ad mis, d asuneɣ n ddunit n tmeddurt merra. Ur yezmir ad t-yekkes. Wigad-agi nekk yettxemmimen akkagi, nekk ufan ad neqqim ad nqeṣṣer akken ilaq, ad nfak, ahat yella win yesɛan lḥeqq, bṣeḥ s tuget, ilaq ad neddukel wakken ad d-nban. Neɣ ur d-nettban ara. Ad d-nawi izerfan-nneɣ. Dagi ttuqadaren, ma tella d adrum. Ma weḥd-k ur tettuqadreḍ ara, qqareɣ, adrum yeḍmen yiwen, bṣeḥ yiwen ur yeḍmin ara adrum. Donc, ad tettuqadareḍ, ma yili d adrum i telliḍ. Ma yili ẓran-k dagi imḍebbren n tmurt, ẓran-k teddukleḍ, txeddmeḍ u kullec, ẓran ɣur-k ad txedmeḍ. Ma yelha ma yendir wayen txeddmeḍ. Ẓran wuɣur ara seqsin. Ẓran-k tesɛiḍ afud, tesɛiḍ lǧehd. Llan iɣallen. Llan iɣallen. Donc, mačči d kečč kan umi ad tmeslay, mačči d lɛebd. Dagi d aseqqamu. Akka. U yernu ad iḥareb ɣef izerfan-nneɣ. Awal tenniḍ-d llina ɣef isenfaren. Aṭas isenfaren i yellan. Mi awufan isenfaren-agi ad ilin, ad nefɛen timetti-nneɣ, ad nefɛen adrum-nneɣ, imi ur yenfiɛ ara adrum-nneɣ, nekkni ad ten-nawi. Ata, ar tura, aql-aɣ di 2018, ur nesɛi ara timeqbert-nneɣ. Neqqel-aɣ neṭṭel akken nuɛa. Llan wigad yettuɣalen ar tmurt. Ur nesɛi ara axxam. Ur nesɛi ara axxam n Leqbayel. Ur nesɛi ara, ayen tmis, isenfaren, amek teqqareḍ akkagi, si azekka nuɣal akk d imɣaren, neḥwaǧ wa ibedden yid-neɣ. Wa, ṭṭebbat-nneɣ, tifremliyin-nneɣ, wigad ad d-yettruḥun, ad ɣ-d-yettẓurun. Ma yili d aseqqamu, iban belli ad ttruḥun, ad yili ṛṛay akkagi. Bṣeḥ ma yella kul yiwen mi yuḍen ad yekcem sbiṭar, sbiṭar yehlek yemmut, yenṭel, balak ad ḍeggren s asif. Aṭas, aṭas n tɣawsiwin ad d-awin, ad d-awin. Aṭas ara d-awin. Atan akka tura timeɣriwin-agi, aṭas n tmeɣriwin n Leqbayel i xeddmen dagi yal ssebt, zemrent ad tili snat, akka. Yella waya. Tazeqqa, anda akka tili, zemrent ad tili, acḥal ttxelliṣen i tzeqqa, 2000 dollars, c'est, neɣ acḥal ɛeddan, lukan akken kecmen d tadrimt i Leqbayel, ama atan nerni 10 snin ad naf iman-nneɣ. Tidet. U yernu, bɣiɣ ad d-rnuɣ ciṭuḥ n wawal, tura nekkni, wigad-agi d-yettruḥun akka tizyiwin-agi-nneɣ, ruḥ, kkren-d di tmurt. Gar cwiṭ d waṭas, ssnen belli tella tseqqamut, tella, tettili tuddsa, yella wayen i irefden amdan di taddart neɣ di temdint. Arraw-nneɣ ma ad d-kkren dagi, ur ddiren ara annect-nni, ur walan ara annect-nni, ur t-ẓrin ara, ulamek ara d-snulfun azekka. Ad ttlumun kan di ṛṛay-nsen, ah, nekkni ur neddis ara, nekkni ur nbedd ara, ur nesɛi ara taseqqamut, ulac wa yebten fell-aɣ. Ala, nekkni nebɣa ad s-nexdem aseqqamu, ad s-nexdem tuddsa, swayes ara iḥarben fell-asen, swayes azekka ad t-bnun nitni. S tseqqamut-agi ara bnun tadukli-nsen, ara bnun azekka-nsen nitni, xaṭer nitni ara d-yegrin dagi, mačči d nekkni. Tudreḍ-d asenfar-agi-ni, tarwa-nneɣ, imeẓyanen-agi daɣen, tigi d asenfar ameqqran, ilaq ad ten-id-nessekcem akken ad qedcen deg unnar, ad qedcen akked baba-tsen, akked tyemmatin-nsen, akkenni ad yennerni, ama d tutlayt, ama d leḥmala, d tdukli n Leqbayel daɣen. Wagi daɣen, tigi d asenfar nniḍen. Ih, neffeɣ-d tura si temsirt n teqbaylit di lakul n Inas, d acu-t wannect-agi? Arraw-nneɣ mi ara d-kkren akka ad ttruḥun akka ad qqaren, imawlan yeqqaren, wagi merra d ansay, c'est une tradition, i la d-nesnulfuy wakken arrac-nneɣ ad d-kkren belli, ah, cfiɣ ttruḥuɣ ɣer lakul, ttruḥuɣ qqareɣ-d, ttruḥuɣ ɣriɣ yid-k, ɣriɣ d wagi, ɣriɣ d wagi, si azekka mi ara d-yemmager aqbayli nniḍen neɣ taqbaylit nniḍen, ur tettban ara d aberrani, ur tettban ara kan d isem. Ayen yugaren akk annect-agi, neɣra akken, imawlan-iw heddren taqbaylit, imawlan-im heddren taqbaylit. Annect-agi merra yesnulfuy-d ansay gar medden, gar warrac-agi n tura, ara yuɣalen azekka d irgazen d tilawin. Ad k-iniɣ tanemmirt, tanemmirt ameqqran, Naṣer Uxemmum, aselmad n tmaziɣt, n teqbaylit, n tmaziɣt. Ma taseqqamut-agi-ni, le CKC, le Congrès des Kabyles du Canada, ma ḥwaǧen-k, zemren ad k-d-siwlen. Tqedceḍ, est-ce que mazal zemren ad tteklen fell-ak? Ini-d ma zemreɣ ad iniɣ ala. Akka. Tanemmirt. Ma zemreɣ ad iniɣ ala, adrum yeḍmen yiwen. Akka, yiwen ur yeḍmin ara adrum. Nekkini beddeɣ zik, ad beddeɣ tura, ad beddeɣ azekka. Meskud zemreɣ, awer lamzegga-inu. Dɣa ma ẓriɣ akka d asenfar lɛali, d asenfar i warraw-nneɣ, warraw-nneɣ, qqareɣ-as, i wacu ad ḥebseɣ dagi nekkini? Balak d ccra-inu kan i yeḥwaǧ akken ad yeddu ar zdat aɛqel, aseggas, ɛamayen, sin. Fehmeḍ ka? D anect-agi. Ilaq yal yiwen, awufan, yal yiwen ad yettxemmim am nekkini, am nekkini. Ma yefka-d ssaɛa deg useggas, snat, tlata swayeɛ, ad yefk yiwwas i useggas, akka, ciṭuḥ n lǧehd, ciṭuḥ n tɣimit, ciṭuḥ n uneḥḍur, ad yeḥḍer, ad yettekki. Akka, cba-d Rebbi iɛum-aɣ akken ad nexdem aseqqamu-agi. Mačči kan d aseqqamu ad yeqqim d isem, d aseqqamu yeɛmer, yeččur, iga d-nettaf wa ɣef wa, iga nettemlili, iga nesbedday, iga nezmer ad nettru, ad nettaḍsa, ad nefreḥ, ad nehder, ad nfak awal, bla ma nkukra, bla ma nenna-yas, ah, waqila wagi ur nenfiɛ ara, wagi ur nenfiɛ ara. Netta ala tiddin ara yeddu ar zdat. Nekk umneɣ belli aseqqamu-agi, ala ayen yelhan ara d-yawi, ama i wigad yettekkin, ama wigad ur nettekki ara. Mṣaḥ, ugaɣ aṭas ara yettekkin, xaṭer d asenfar ameqqran i ɣ-ijemɛen akken ma nella. Ṭayeb, ayen, yeɛni, d-nwala, deg wayen akka d-ssufɣen irkelli, uran-d yal taqbaylit, yal aqbayli ad yettekki, kif kif-iten irkelli. Telliḍ d aberkan, telliḍ d azeggaɣ, telliḍ d azegzaw, d acebḥan, lɛeslama-inek. Tusiḍ-d d aqbayli, di Wehran, di Ɛennaba, di Qsenṭina, Tubiret, n Tizi Wezzu, lɛeslama-inek. Meḥsub ulac tilas. Ulac tilas, tidet. Mi, wala, nniɣ-t-id llina, nniɣ-d belli ayen yeqqnen iɛeggalen n useqqamu-agi, d acu-t? Taqbaylit. Taqbaylit-nni. Ma yella tura di lkaɣeḍ belli atan acuɣer ad kecmeɣ s aseqqamu-agi nwen ara yuɣalen inu ula d nekkini. Han d acu yura di lkaɣeḍ belli atan, han d acu i ilaq ad xedmeɣ, han d acu i ilaq ad d-rebḥeɣ seg-s, neɣ d acu aḥareb ara yi-d-yawi, yefra. Ur teqqim ara din akken n Naṣer neɣ d Mehdi neɣ d wayeḍ neɣ d wayeḍ. D aseqqamu. D anect-agi. Ilaq ad nettxemmim s wedrum, ur nettxemmim ara s yemdanen. Atan yella yiwen usteqsi deg uẓeṭṭa deg internet. Asteqsi, c'est un questionnaire, un formulaire, ucawer n Leqbayel. Naṣer iɛemmer-it neɣ ur t-iɛemmer ara? Ugaɣ ɛemreɣ, mṣaḥ ur cfiɣ ara. Ahat ɛemreɣ aṭas ayagi. Ɛemreɣ aṭas ayagi. Aṭas ayagi aql ɛemreɣ, xaṭer ur cukkeɣ ara ad zegleɣ. Ma yella nniɣ-d anect-agi ur t-ɛemreɣ ara, xuṣṣeɣ. Xaṭer ur xuṣṣeɣ ara, ttuxeṭṭaɣ. Akka, ttuxeṭṭaɣ, lexḍa-agi daɣen d ttrebga nniḍen. Akka, nekker-d di taddart anda ma tesxeṣreḍ, ma yella kra terẓiḍ, yella kra, ad txellṣeḍ fell-as lexḍa. Ula deg useqqamu-agi, ma yella, wagi d ṛṛay-iw, ma yella ur nexdim ara ayen yelhan, ma yella nxuṣ, ur neḥdir ara i unejmaɛ, ma yella ur nettekka ara s tedrimt s yiɣil-nneɣ, nettuxeṭṭa, ilaq ad nefreḥ. Mi ara nettuxeṭṭa, sawlen-aɣ-d nnan-ak belli ilaq si azekka ur ilaq ara ad tettuxeṭṭiḍ. Ma ur ttasen ara, Naṣer, ma lxeṭṭa-nneɣ. Ala, mačči d annect-nni ayɣer. Ilaq ad namen kan belli tlaq l'adhésion. Akka, ilaq ad nettxelliṣ xerṣum 10, 5 neɣ 11 neɣ 20 idularen i useggas, wakken ad nessedduy lecɣal-nneɣ, xaṭer ad ɣ-d-yuɣal. Mačči d 10 idularen ara ɣ-yeɣnun, neɣ ara ɣ-yerren d iẓawaliyen, mi d acu, d 10 idularen ara d-yawin i warraw-nneɣ, i d nekkni, i isenfaren-agi akk merra ad d-nesbedd, akken azekka ur nettxaṣṣa ara, azekka ur s-neqqar ara limmer. Timeqbert-agi i d-ttmeslayeɣ, axxam n Yiqbayliyen, azal n 20 sna-agi, nekkni nettmeslay fell-as dagi, ntezzi, mazal ur d-nufi ara wara t-id-gren akkagi, akken ad t-nwali ilul, yeḍra-d u kullec. Awufan ahat d aseqqamu-agi ara t-id-yeslalen, mi ssawaleɣ nekk i Leqbayel-nneɣ akken ma llan, ad ttekkin deg useqqamu-agi, ad ruḥen s wulawen-nsen, s yiɣallen-nsen, s tektiwin-nwen, akka, akken ad t-nesbedd, axaṭer i kenwi, i nekkni. Adrum yeḍmen yiwen. CKC, donc, Congrès des Kabyles du Canada. Akka. Wagi qqaren-as le CKC, akka, c'est le Congrès des Kabyles du Canada. D agraw n Yiqbayliyen n Kanada. Ulac tasertit. Tanemmirt-nwen. Ruḥet, ɣret d acu d tisira i fi ddukulen, quel est le code-nsen, d acu i yebɣan, d acu d tiktiwin i yettawin deg-s, ad twalim belli d ayen i tcerkem, i cerkeɣ, i cerken wiyaḍ akk. Ulac ayen ara iferqen, yiwen ur yettaf iman-is berra useqqamu-agi, neɣ ad s-yini nekkini ur ttekkiɣ ara, ur d-ddiɣ ara. Donc, ad neddu merra, ulac ur nezmir ara ad d-yaf ssebba swayes ur yettekka ara. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a gma Naṣer. Tanemmirt tameqqrant.